Ka te u hoko atu leva ki he ʻoatu e koloa. Ladies and gentlemen, right now we are asking for Mr. and Mrs. Ala to come forward and please do the ceremony of cake cutting right now before the distribution of the binders. So, ladies and gentlemen, if you have a camera or phone, you are to be expected at the front to take photos right now. Let's give a big round of applause, please, everybody. Mr. and Mrs. Ala just cut the cake. Fakafiefia ʻetau feʻiloaki, mālō muʻa hoʻo meʻa mai. Toka e melino ʻi he fakataha ni, tau lofu e kelesi fungani. ʻAʻana e kolōlia mo e langilangi ke makehe pea taʻehāmai. Fakafiefia ʻetau feʻiloaki, mālō muʻa hoʻo meʻa mai. Toka e melino ʻi he fakataha ni, tau lofu e kelesi fungani. ʻAʻana e kolōlia mo e langilangi ke makehe pea taʻehāmai. Mei te pē muʻa kau fakahōifua, fakamolemole pea talaki tuʻa. He ko e loto ni fonu ʻi he fiefia, hokosia meʻa taʻeʻamanekina. Ko e ʻaho ē ʻo e pasipasi ni, ma tau fola haka ʻi he kaveinga. Feʻilangi mai ia. Tali hono mafua. Aka pea ki faiva, kuo longolongo kātoanga. Tau tuʻu fakataha he ʻalofi ʻo Tavaka, he kuonga ē kuo faingataʻa. Leʻo pē mo lotu he kuo vave mai e taimi ia ʻo e punakaki. Ka tulituli muʻa e faingamālie, ko e taimi ē kuo toe siʻi pē. Fakafiefia ʻetau feʻiloaki, mālō muʻa hoʻo meʻa mai. Toka e melino ʻi he fakataha ni, tau lofu e kelesi fungani. ʻAʻana e kolōlia mo e langilangi ke makehe pea taʻehāmai. Feʻilangi mai ia. Tali hono mafua. Aka pea ki faiva, kuo longolongo kātoanga. Feʻilangi mai ia. Tali hono mafua. ʻEiki e hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo finemotuʻa Tuʻani ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻa e fanga faʻē ʻa Taiana. ʻA ia ʻoku tau kātoanga he ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻI he kei tonu pē ʻene fokotuʻutuʻu ke tau lelei fakalūkufua. Ko e ʻuluaki keke ʻa Taiana ki he ʻaho ni ʻoku toʻo pē ia maʻana pea mo Tangi. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ʻa e meitanga ʻa Taiana ʻo Maopa, ʻe mo fai e keke. Kau fiefia pē ʻa Taiana ke fakalanga. Ko e keke ia ʻa e faifekau, naʻa ne fai ʻa e ouau ʻo e kātoanga mali ʻa Taiana pea mo Tangi. Sālote. Ko e keke hono hoko. Ko e keke ia ʻa e faifekau ʻa Tangi naʻa ne lava mai mei Tonga. Ko Vili Hefa. fakaʻosi leva, ko e keke ʻa Losi Sihi. That's right. Ko ia kāinga, ko e fakakakato ia e fatongia e keke ʻa Taiana ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito.